Perjalanan menuju air terjun Mandun Mangapan dimulai dari pos ojek Bukit Langgara, ambil jalur sebelah kanan. Lurus aja sampai ketemu Simpang 3. Ambil jalur sebelah kiri, air terjunnya 28 km lagi. Saran aja untuk sementara ini mending rame-rame naik motor aja. Karena jalan yang kurang mulus dan pakai motor lebih berasa perjalanannya. Kalau ketemu jalan seperti ini ambil kiri ya. Air terjun Mandun Mangapan ada 21 km lagi. Sampai di pos kita bayar dulu parkir 10.000, dewasa 20.000, anak-anak 10.000. Dari pos jalan kaki dulu kira-kira kurang lebih 5 menit. Tenang aja, kita nggak mendaki kok, kita cuma berjalan menyisiri samping sungai. Don't you give up.